Movie release hi masāranglakha ina shumeikha arui ngayāwui ran yei hi chitheimiga. Opening prayer hi Soyo Ungsek, Headman Shirui Azena sāmira. Chiwui thili introduction hi Raphei Kashung Kashā Longwui committee wui eina introduction eina presentation hi rākhuikāmira. Kala chiwui thili ithumna, yang, Tangkhulwui Nightingale or Tangkhulwui Cuckoo chila Achon Diana Ungsek special appearance sāda rāngarummilei, chieina ithumna talent hunt competition hi mahaophonglakha ana special appearance sāda ana ithumli entertainment khuikāmira. Kala chiwui thili ithumwui talent hunt sāvāki kaji hi ajawui host khani, Lashio eina Yarsho, Mungrei Ronru Shimrei kala Lashio Cecilia Zimik, anina khuikāmira. Kala judges bing ranu kala participants bing hili anina maron maronda introduce sāminaora. Chiya anina khuikāminaoranu. Kala chiwui thili ithumwui opening, closing prayer sāda chithāda kupsangra. Chieina yarui saikorana ithumwui haokaphok eina haophoklaga katang eina tangda ithum saikorana arui thāda shooting eina kapam chithāda closing prayer atamli leithāda kupsanglāksei kaji pokhangaina. Chieina arui ithumna haophokpaimei khavai kala haophok khavai Vareli suihai khavai ina khayāshi phalungki chi Shirui Headman Soyo Ungsek, Shirui Aze Headman, nali atam hi midalei opening prayer wui vang. Seihā sāsa. Leikashi Avā Varivara, ningshi luishitdalei, Proho nana Raphei Kashung Kashāli Proho somida, Proho hikathā atam khamiwui vangla ningshi luishitdalei. Kala aja zimiksho ithumna sāki kaji vāki kaji saikora kupsangda, nana zangmida, nana sokhami ngarummida Proho success sāngasakki ningshiya Varivara. Arui ngazin atam hila Raphei Kashung Kashā Long hina hunnakha talent hunt wui vangda atam khaishokda khalei hilila Proho na rāzangmi luishitlu, na ngarummi luishitlu, nana somi luishitlu da saikora hi atam hi nawui pāngli misangli nana somilu, nana thanmilu da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Ara zakmai kachithei sāda introduction and presentation hi Kashung Kashā Long Committee li atam midalei, nashina atam khuimipaira. Chiwui thili request sāhaoki kajiya, ithumwui Tangkhulwui Nightingale, Achon Diana Ungsek nala presentation eina introduction wuili nalila special appearance wui vang request sādalei. RKKL wui shong eina leikashiwui pāngran kala zakmai kachithei sāda RKKL wui chairman na stage li kālaga pāngran hi kasā milu. Rimeithuida ajawui host sāmikida leida khaleiya Kuirumla Payuri Kachui, I'm sorry, Cecilia Zimik, Kuiru Mungrei, Ronru Shimrei, laga ajawui talent hunt night hiwui judge sāmida leida khalei Kuiru Ngaraipam Awungshi, guitarist the retirement, Kuiru HV Miami, proprietor Chris Music School Ukhrul, ETNPA Music Director, Kuirumla Ringon Tangva, proprietor Jaisin Studio. Chieina nathumna stage li mathang mathang eina zakmai kachithei ngasoda pāngran leikashiwui pāngnao hi kakhuimilu, ningshilākra. Khare sāda Kuirumla Cecilia Zimik, aja talent hunt night wui host na. Kakhaneli Kuiru Mungrei Ronru Shimrei. Kakhaneli Kuiru Mungrei Ronru Shimrei, hila ajawui talent hunt night wui host na. Aruiya aja Talent Hunt Night wui Master Judge sāmida khalei, khare sāda Kuirumla Ringon Thangva, nana ishiwui leikashiya pāngrani kakakhuimilu. Kakhaneli Kuira Ngaraipam Awungshi. Kakathumali Kuira HV Mayami. Ithumna program hi kahuidala haophok haira, kashap eina tangda kathak eina kupkhavai, yaruina mathang mathang eina atam mazangla karākhuimisi ningshilākra. Raphei kashung kashar kayākhana mirinwui khararchan hāngngai khala, nathumwui shākhangaiyabingli. Chieina arui atam hitharan, i mirinwui khararchan, ya, Tangkhulwui legend, the one and only Achon Diana Wungsek, the stage is yours. Yarui saikorana panglāk eina pāng kaphelaga. Ningshinaire, aram sāluinaose. One more, one more. Yaruibing saikorana panglāk eina kashida Achon Dianawui vang apāng panglāk eina kaphemise. Woo! Woo, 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 woo! Ningshilāk haire, Achon Diana. Ithum audience bingva nawui laa khamayo, nawui rokshiro chi nganālaga, mayo kachāng atamli yang, Shirim Thingpheili, khayili ngasāmlaga, kokthui kala sampheirok akhon khanganā thai. Ningshilāk haira kho. Ara ithumwui talent hunt night hi, ithumwui host khanili atam misanglei. Naniwui atam khuimipaira. Hello, check. Raphei kashung kashā long yāmeilu. Yāmeisei. Ningshi. Vareli ningshi, rimeithuida. Raphei ngasengsenglala, ishi kashung kashāriya, Varena sokhami kashung kashāna. Arui ngazin atam hitharan, kashung kashārwui naongarābingna Varena mikahai talent, Varena yarkahai chi ithumli showcase sākida leida khalei hiwui alung hili witness sārada rāzangkahaiya kashung kashār longwui miphu saikorali organizing committee wui shong kala iwui shong kala iwui co-host wui shong eina nathum saikorali welcome sāli. Iwui amingna Mungrei Ronru Shimrei, ina Longpiwui einana, Longpi Kachui. Kala iwui co-host ngalā khamathāva, asho alep khungva, Luiri Shimphungwui eina Cecilia Zimik, MSc Biochemistry, Manipur University wui eina kupsang kahaina. Kala langmeida Mega Miss Northeast wui finalist, 21st edition, 31st, hiwui coming 31st li ana participate vāsākida leida khaleina. Yarui saikorana ali kakatom kala welcome sākhuisa, please. Wow, thank you so much, Mungrei, for the wonderful introduction. Hello, RKKL. Ringphālei yang? Masikdalei. Okay, it is such an honor to be here with you all for this spectacular talent hunt event. Let me tell you, I've been looking forward for this event for a week now. Are you all excited? Okay, I can already feel the excitement in the air. Okay, we have got a lineup of incredible performances today. But before we get started, let us take a moment to thank the organizers who have made such an effort to make this day possible. Let us all give a big round of applause. Aja zimiksho RKKL, Raphei Kashung Kashār Longna, hithāda talent hunt host sākhamiwui ningrin khamataiyava, ithum akha eina akha katom khangarop mang machila, shokrāda khalei khanuithotbingwui talents bing embrace sākhangasak kala ithumwui talent showcase sākhavai platform khami eina ngasoda, shokrāda khalei naoshinao talents bing chi, talents khaleibing embrace sākhuikhavai opportunity khamina. We aim to promote healthy competition, celebrate diversity, and bring the community together to appreciate and encourage emerging talents, excavating the potentialities of individuals. Aja zimiksho hili rāngarumda khalei nathum saikorali latluida welcome sādalei. And every great competition needs a great eye to evaluate and encourage. Yang, chieina ithumwui ngachaili Tangkhulwui alungli renowned sālāk kahai judges bing, judges kathumla rāngarumdalei. Athang committee wui shong eina introduction va mihaira, chieina ithumwui ngachaili rimeithuida Miss Ringwon, a hi Jaishin Studio wui proprietor la sādalei, kala a hi apam India wui apam ngatei ngatāli judge sālaga talent tarākha khuishok kahai lāshiwo akhana, kala chiwui tungli ithumwui ngachaili Mr. Ngaraibam Awungshi, a hi guitarist na, guitarist, renowned guitarist na, kala a hi leather designer la akha ngasāda lei yang, kala kakathumali ithumwui ngachaili HV Mayami, a hi proprietor Grace Music School Ukhrul kala EDNBA wui music director la sāda lei. Chieina aja zimiksho katom mira da rāda khalei avāvabing kala ngasotnaobing kala talent hunt sākida leida khalei naoshinaobing, khararnao san katongkha nathum saikorali aja zimiksho hi let's make it a fruitful day da hāngchiphungngai lei. Yarui saikora haophok haosei. Mahaophokranglakha participate sāmikida leida khalei participants bingwui list ina hāngtāmika. Rimeithuida Thuireimung Mungleng Shiruiwui eina, Yungreiphi Shangrei Lori Kachu, Ningshiyo R Shimrei Kuirei, Ngaleng Joy Tangva Nungbi Khullen, Thotmayo Huishuiwo Lunghar, Kharin Luiram Lori Kachu, Wonchui Awungshi Kalhang, LW Kainson Lunghar. Ashi mi chishatna participate sāmikida leida lei. Yarui saikorana katom misei kala participants nathum saikoralila all the best kaji hi co-host iniwui shong eina hāngchiphunda lei. Rimeithuida serial number 1, Thuimung Mungleng Shirui, ana awui atam kharā khuimiranu. Awui thichangli Yungreiphi Shangrei Lori Kachuwui eina khangarān sāmihaisālu. Talent hunt li participate sākida leida khalei participants bingli request akha sāuke, nathumna mangā shongwui chair chi kharā khuimilu. Hello. Hello. Arui hi ina Shiruiwui eina present sāda khaleina. Ina laa sāki hi, ngalānaobing hi aman saknai. Chieina ngalānaobingli dedicate sālei. Kahim sālu, ina nathumli khanuk mangā hina da mapamla, khanuk eina pamhaowa. Wow. Thank you. Hello, hello, check. Ngarai sālu, Hello. Mung. Hello. Hello, hello, hello. Ngarai sālu, Mung. Ashita. Naniva nui fans bingna Amung jaokida ina Amung da address sāki jidai. Rimeikapta nana shanaobing hi aman saklāka ji. Chipa chiva ina admire sāya. Rimeikapta chiva ina nali songai. Hi talent han sāhaokida negative la hāngra kala positive feedback la miki jidai ya. Nawui, nana effort chākha milaga, nana perform sākahai chi i chivang nali respect sālei ko. Thank you. Laga negative la hāngki jidai maningla, negative point la. Arui nana sākahai chili, nana mathālin perform sāhaira. Kha thāda ina makapena khalei pa chiva, nawui rhythm pa chi, khanaopali rhythm pa chi shengmeikharda, tempo chi mathāmeikharda sāvāngasakngai ya. Next pali mathāmeikharda sāvai sālu jo, ningshihaira. Thuimung. Hello, Thuimung. Akshida ngaraimilu. Yarui mamathā. Technique technical issue leihaida ithakta makākapaina. Aruiwui laa chi khipāli dedicate sā do? Ili hānglu jiakha ma, nali. Oh, iwui vang mo. Okay. Mathānaiye, iwui vang mathānai, nana khanuk eina, i hi American's Got Talent kathā yangka, nganui leilaga wui yangkakāne. Kha khanuk eina hithāda kakhong, guitar kakhongva i matheilākranga yang, chieina iwui vangva hina best ngasāhaolapai. Next performance bing challenges hi, nathumwui challenge hi ara sākhangai sākahai kho, chieina ready sālu, iwui vang ningshilāk haira, iwui vang sākhamine jiakha, kalikhada final rārā sāakhava, iwui vang dedicate sāluira da iva expect sāda leiye. Thank you. Ara ithumwui ngachaili next perform, dance yangngaimeiga, laa nganāngaimei do nathumwui vang. Okay, ithumwui ngachaili, ithum Raphei Kashung Kashar Longwui ngachaili Lisa ungda lei. Chieina, yarui saikorana Lisawui vang apāng kaphemisei. Panglāk eina, welcome Miss Yungreiphi Shangrei on the stage. You better run, run, run. 비슷한 것 같지 우린 뼛속까지 다름. 아이 창피하다가도 멍석 깔면 발음. Born skinny bitch 앞만 살쪄도 난 마름. 계산은 느려도 눈치는 빠름. 인기를 논하자면 안에 입만 아픔. Of course 난 my boys 싹둑싹둑 자름. 우리 이름 들린다면 뚜루뚜루 맞음. Drip drip I said I was down top to the bottom. 검은색 분홍빛처럼 내게 lit like. Yeah, listen, this is it, your life story. 어려운 걸 하나 예쁘잖아 savage. 미친 예쁘잖아 savage. You better run, run, run. You better run, run, run. I'm a number stay, yellow, all white, white. Get 'em blind, can't find me, I'm out of sight. If you mad, stay mad, we ain't mad alike. S-A-V-A-G, keep it pretty, pretty savage. 비슷한 걸 걸쳤지만 자태부터 다름. 짠 하고 나타나면 카펫부터 가름. Black 했다 pink 했다 내 맘대로 바꿈. 질투가 문제야, maybe I'm the problem. 검은색 분홍빛 all up in it, make it rain like. Yeah, with some bitches you can manage. 조이 어려운 걸 해내지. 우린 예쁘잖아 savage. With some 예쁘잖아 savage. You better run, run, run. 굳이 말 안 해도 다 알잖아. You know. So pretty, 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 pretty. So pretty, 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 pretty. Ningshire, ningshire. Yaruibing, kathāli? Mamathākhala? Pangmeida hānglu, hiyākha ishi kashung kasharwui lāshiyo akhana phasā hiyākha active sālāk eina ngathāmi kahaili mamathākhala? Ningshire. Aruiva ishi judge Ringwon Tangvawui eina feedback nganārumsa. Hello, Yungruiphi. Mathālāk eina sāhaira, kathāda hāngni do, nawui khangathā chi groovy sālāka, flexible sālākda lei, kha thāda next li mathāmeida sākhavai, teokha improvement sākhavai vang thāda feedback akha khani thāda machānsangngaiya. Energy chi pangmei ngasakngai yang execute sā atamli, thāda nawui laa chi panglāk eina leida khalei chilila, thāda na energy pa chi match sākhavai chi try sālu. Chieina namang kasā sāhaokida space la haklāk eina leida leiya, kashap eina tangda space chi thāda utilize sākhavai sālu, chithākha thāda next liva mathāmei khararra da shitsanga. Kala lastly, expression hi thāda kashap eina tangda eye contact, nawui audience lila, kateili thāda nana expression hi mathāmei kharda improvise sākhavai sālu kaji hi hāngngai. All the best. Thank you. Ningshire. Aruiva Kipham Raoli. Ningshiyo R Shimray Kuireiwui eina ithumna kathei samphangra. Ithumna yarui saikorana welcome sākhuisa. Hello. Wow, wow. Talents are just not limited to singing and dancing. This is what I call passion. Yaruibing ningyāng mung. Ungayang. Okay, Kuireibing zanglaga akshida panglāk eina awang vaomisine. Yes, thank you so much. Judges bingli atam mamiranglaga ina Ningshiyoli akha ngahānhaoke. Na hi kathāda tamkhuikhala, thingwui hithāda, thing khani hithāda sākazatpa chi. Ila sāngaiye. YouTube kathāli yanglaga thāda, ila ningchāngngaida, ikhalatta thāda, practice sāyangsi da thāda tamkhuilākmana hi. Okay, thank you so much, Thākha. Talent hunt hi participate sāra chieina ningtharlāk eina kayākha thang practice sā? Hipa hiva marakhali thāda, ikhalatta pamkhanganao atamli kasā ngavaiye. Kha ajiva thāda rālaga, aya eina aja thāda ningli ya. Kha practical nava ajamang thāda sāi. Okay, thank you so much. Ningshilāk haira, mathālāk iwui mot eina hānglu jiakhava i ningyānglāk haira, ara judges bingwui mot nganāsa. Okay, Ningshiyo. Yes, sir. Nawui passion li follow sālu, thākha thangkha thangkha success sāra. Ot kateoranu, kahākranu, hithāda haophok sārphalunga. Kha thāda mathāmeida, khanao khanāli mathāmeida sāpai khavai ina extra akha khani hāngsangke. Na naoda shimli namang practice sāsālala, ningsangmeida sāpai khavai jaorali ya. Accuracy sāmeilu. Practice kasā atam tharanli concentrate sālaga practice sālu. Thākhameina step mathākhamei chungkhameila tarākha leira da shitsanga, chila mataisangkhavai sālu. Khangateivana ajawui mathālāk eina sāhaira. Thank you. Ningshire, sir. Okay, thank you so much. Now, Now we have a very, very incredible performance coming up. Are you all ready? Are you all ready for this? Okay, let's all welcome Ngalengjoy Tangva on the stage. Check, check, one, two. Check, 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 check. Check, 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 one, two. Check. Check, one, two. Arui ina laa sāki kaji laa hi Proud Mary. Sākatheibingna ngarummilu. Keep on burning. Rolling, rolling on the river. If you come down to the rivers, bet you're gonna find some people live. You don't have to worry, 'cause you have the money. People on the river happy to give. Keep on burning. Proud Mary, keep on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Wow, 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 wow. Mathālāk yaruili. Mathāngaile va aruila nganāshingaida khalei kaho hi. Ningshishire, Ngalengjoy Tangva. Aruiva, ishi judges bingli feedback mikra namile. Hello, Ngalengjoy. Yes, sir. Nawui aming eina shep chilava paklāk leive. Nana CCR, nawui akharok hi powerful sālāk leiwo. Akharok lam thānda lei. Nana CCR wui laa chi, nana Proud Mary sāra china, ipava thāda ashi version china chapchāda tālapai da ningli chim chuksāna. Kha nana CCR wui laa chi, ngatei hiyākha kahai version ali khuivāmira ko, mathālāk sāhaira yang. Kha thāda, ara next na thāda, next perform kasā atamlila, mathāmeida sāpai khavai ina nali thāda suggestion akha mihaoke. Na alungli chord miss kasā akha khani zanglei ya. Chikha nana chord chi original chapchāda sālu ba maningla, kha na thāda minor mazangranli vāzanghai, akha khani zanglei, chipa chi teowa ningsharmi sangngai. Kala rhythm la khamathāmeida sāngasakngai ya. Iwui shitkasangliva nala kapangkhuili zanglāklei kaji hi iwui shitkasangli lei ko. Cho, ningshire. Ningshire, sir. Ningshire. Aruiva Thotmayo Huishuwo Lungharwui eina atam midalei. Wow! Ningshire Thotmiyo. Yarui saikorali, nana nawui guitar. I might chip most, man. I got this, yeah. Phāngasaka, kala mathānngasaka, chiwui vang nali ningshi. Aruiva, ishiwui judge, Ningreipam Awungshili atam midalei. Wow. Mathāzang kate, Thotmiyo. I Rapheili guitar hiya khongdei leisāra da akhala mashitsangzamne. Kazangkhat mathāi. Nawui ballad nana khongdalei, i guitar sākasāda ina thei, contest li instrumental vākhongki kaji preparation kasā hi kayākha kachot khala chi phaptāi yang. Na effort kachungkha milaga khongdalei chi ina shitsange. Nana ballad khongdalei hili, nawui tapping style mathāzang kate, nana tapping sādalei, nana nawui volume knob shichinlaga, feedback mashichinlākla feedback ungsakdalei. Chimang maningla, nawui pinch harmonic chang, clear sāzang kate, mathāzang kate, ningyāngnai. I kazangda alungli nganingkālagala flashlight shāngai yang. Kha ram nganingkā chieina, kaikhana phap makatābingna, as, hiva hi malipaira da phaningpa chi, manganingkā kho. Ningshinaire. Chimang maningla, nali ina suggestion sāngai leilei kho. Hi hāng chieina nali ina thāda ningsuida vālei sāmani yang kha improve sākhavai. Akha suggest sākayo. Na haophok atamli thāda nali monitor makashengna kakhina khalam theithura kha, nawui pull up kasā atamli na, thāda mungda khana jili kathā nikla, makashung khana thāla, akha khani zanglei, chi teokha na ningshire. Laga, nawui string low vak vak ka atamli speed kakhong atamli na chili tone clear masākhana akha khani leilei yang na chipa chi, na select sāsākha, next li chi na chi ningshirmei khar sālu. Chimang maningla, cho, ojā Miyaminla hāngngai leisāra cho. Okay, Thotmiyo. Nawui laa hi ina shāhaira, kachili khalam theithura kha shāhaira nawui laa hi. Chieina, chila thukngada mahāngvāluika ya, kha nali improve sāpaimei khavai vang. First, nawui laa hi title malei do, song title malei? Lei, Life Goes On. Okay, Life Goes On hi phāhaira, leikahai chi phāhaira. Nali improve sāngasakngai akha pānava, music hi phrasing tarākha darkar sāiwo, melody line, kachi apamli khi note khongra, kachi apamli chihora, kachi apamli bridge eina chorus to verse, verse to bridge, bridge to pre-chorus, whatever thāda zatda khaleiwui section chiwui phrasing chi mathālāk eina leingasakngai, melody chi chili form sāngasakngai. Note tarākha khongnala maningmana music hi, kha note akhamang khongsālala, tak tak zikva jina. Every note hi definition leiser jina, weight leiser jina. Nana khongngai chi mamathāmana chipa maningko, kha nali improve sāmei khavai chi hāngsangkahai jina. Overall, mathānai. Ningshihaira, judges binglila. Aruiva ithumwui next contestant, Kharin Luiram, Lori Kachuiwui eina, yarui saikorana pāng kakapē eina welcome sākhuisa. Iwui mingna Kharin Luiram. Ina Lori Kachu unit wui eina represent sāna. Iwui laa title na Until I Found You. That was incredible. Karin, nawui song choice mathānai. Iwui favorite song na, Until I Found You hi ya. Ini chorus chi akhashi sāli fasla. Yaruila join sāmilu. Fall in love again until I found her. Never fall in love since you I fall into. Thank you, ningshilāka. Thānai. Yarui saikorana akshida Karin vang apāng panglāk eina kaphemsa. Kala iwui vangla akhashi kaphemmiluisa. Okay. Judges wui eina feedback khanganā samphangluishitsa. Hello, Karin. Yes, sir. Nana guitar khonglaga khongwui ngaiwui ningai khamathā chi. Chi haophokwui eina kakup eina tangda chithāda ningai mathāsa leishimei khara. At the same time, nali mathāmeida sāpai khavai vang pitch correction kateo leingasakngai. High pitch eina low pitch, high pitch sālaga low pitch tākhayonwui akhon slur matāra ni slur eina tākahai. Nali improve sāmei khavai kahāng khoyo, na mamathāmana jiva maningko. Chieina stage nana khuida leilaga nana perform sāda khalei chi nawui message na wo. Chieina yaruili nawui ningai, nawui expression chi mathāmeida leingasakngaiya. Chieina diction atuiva chi khanaoliva shengmeida mathāmeida sāngasakngai. Na guitar pali marna emphasize sāda, nawui laava malaikida sāpam chida. Guitar pava nawui accompany mana, nali khangachon mana. Napana wo main pava. Chieina napana concentrate sāki jina. Okay? The rest va mathālāk eina sāhaira. Karin, na kaphaning masuitailo, nawui vocal tone hi mathānada lei khoyo. Chieina na select sākhuisākha, next li mathāmeikha sāvai sālu. Cho, mathāna sāhaira, ningshira. Thank you, sir. Yarui saikorana akshida ithumwui judges vangla pāng kaphemmiluishitsa. Ithumli ngarumda khalei judges kathum hi ina athang mention sākahai thāda professional na ya. Athum hi kali mashungda lei, kali mathāda sāda lei, kali kateokha vātda lei kaji hi athumna pailāk eina thāda theishapda khaleina. Chieina athumwui vangla, athumlila tarākha ningshida lei. Kala next performer hi ithumwui alungli Wonchui Awungshi Galhangwui eina ali yarui saikorana apāng panglāk eina kapheda welcome sāluishitsa. Hello. Yaruibing masikli khalei. Sikta leiakha meiphung hi shong eina chora sāra ko. Thalak eina hāngroksei. Masikmalei. Music chi ngaranmung leilaga ithumna chingri eina honpam sāsei. Hiwui thili LW Kainson Lungharwui einala ithumna kathei khanganā kashā samphangra. Ready kasā mihaisālu. Hello, one, three. Laa mathālāk eina sāhaira, vocal mathāna lei. Kha thāda ina theikhuili. Thank you. Hello. Awo Kainson. Awo Kainson. Mangāvak yangtāmilu. Awo ina nali akha ngahānhaoke. Na zingkum kayākha haira to? 50 lānghaira. 58 chika kahaira. RKKS Long khanuithotbing awo hili yangkālaga nathum khi phaning to? I musician akha sālaga ina instrument khonglaga, instrument akhali akhon shok khani shokngasakki kaji, rhythm akha khong, lead akha khongda shokngasakki kaji saklāk kahai ot akhana. Technically saklāk kahai ot akhana, kha awona zingkum hirangkha kai, hiyākha kai sālala, mouthpiece aja mathālāk eina khongda lei, hi theilei, i songailāka. Nathum kathā khararnao chungda maleimana, ara Tangkhulli, meisalāk eina Rapheili chungda maleimana. Chieina iwui shong eina nali mayāngaina kaji hāngngai. Awo. Chieina, chili ngasoda akha, ina akha hānghaoke. Mouthpiece kakhong hi yāng pangshap maleiakha makhongpaimana, ishi khanuithotbing. Chieina hi yāng pangshap darkar sai, awona khong leilaga, awui khaksui ana melody chi shokkhavai vangda shakchangda hotnalaga awui akhak, ha, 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 da shokda khalei chi, awui hotnada khalei chi, chili dynamic chi chili shokda khalei chi chili katheina. Chieina ithum khanuithotbing saikorana awoli katomsa, zingkum karang khavāli lamtheimana kha ana sāda khalei hili ithumna katomisa chila hāngngai, awon nam thalak eina sāhaira, ningshinaira. Nawui eina aja ithum khanuithot bing tarākha tamkhuihaira, ningshinali. Thank you. Awo Yarmahaina khanuithotlila khakatom sāda. Kainsonna khanuithot ithumbinglila khakatom sāda, mathālāk eina awui sākathei chieina ithumli chitheimihaira, sāmihaira, chiwui vang ningshiya, hina khanaona. Aruiva judges bingna finalist mati hi kapangkhuira, chi sāmung leilaga Yarmahai, ishiwui khayāshi kapaiya Yarmahai, amei Yarmahai artist na awui atam kharā khuimiranu. Ningshira. Hello? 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 Hello, hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. Ringphālei. Sāngarumsa. Hello, hello. Ya, sha, leishilāk kahai, iwui, thāda, career li first compose. Ja, sāmihaowa. Ajili rāsamkaphang, hiya kachot rāmaphalmi, mirin phaningda. Singva kachot mikli sha, rikathāna mirinli, ringkaphā ngasāra. Kakashung mirinva, okthuihao achiva, okthuili. Rāsamkaphang hiya, ningchot Chimranding. Sāyaoga. Marim rāsam kaphangva. Sāngse jo. Ringphai jo, ringphai jo. Marim rāsam kaphangva. Khisāna dang. Kathum chi hao chi. Bang hao salaba. Hana chapang khui. Imang li horai hunga. Ningshire. Aruiva Kashung Kashā Longwui naongarābingna ichichāwui talent khuishoklaga hili rāsāmi kahai hiwui ngachaili judges bingna yanglaga mi phangā kapangkhuira. Phangāwui amingbing chiya Top five finalists hi announce masāranglaga participants katongali, host wui shong kala judges wui shong eina a big, big congratulations, ya. Nathum tongkha mathālāk eina perform sāhaira. Judges bingla host la zangzangda kuiva sākahaina, kha judges bingna kui sāmeida khaleina, ya. Nathum tongkha mathālāk eina perform sāhaira. Mark tally sālaga top five finalist kapangkhuira. Chieina chi announce sākhavai yarui saikora ready masāra khala? Sāra. Okay, the first participants to make it to the top five is none other than serial number, serial number, serial number 2, Yungreiphi Shangrei. Aming kaho announce kasā, aming announce sāmamānda leilaga nathumna mangāwui chair kharā khuimilu. Yungreiphi Shangrei, khare sāda. Kakhane sāda, khipā maraoli. Serial number, serial number. He is none other than serial number, serial number 4, Ngalengjoy Dangva. Ngalengjoy Dangva nanala mangāshong seat kharā khuimilu. The third participant to make it to the top five is none other than serial number, serial number. Any guesses? Serial number 5, Thotmayo Huishuo. Khamateli kapangkhui kahaiya khipā maraoli. Serial number, serial number, serial number. He is none other than your one and only favorite, Karin Luiram. Panglāk eina apāng kaphemisa. Okay, ladies and gentlemen, now the last participant to make it to the top five. Brace yourself, ladies and gentlemen. Ready masāra do? Sāra. Any guesses? Any guesses from the crowd? Okay. He is none other than your contestant number, serial number. Serial number 8, LW Gainson. Okay, ara ithumna final round, athumwui hina final round sāhaoki kajina, chieina participants bingnala ready sāmilu, nathumna perform sāki kaji chi yang. Chieina first hi Yungreiphi Shangreili nawui atam midalei. Yarui saikorana panglāk eina pāng kaphe eina ngasoda Yungreiphi Shangreili stage li welcome sāluishitsa. Here's a look at my week on Facebook. Perform sāmungda leilaga serial number 4 na ngaranmi ningshilākra. Here's a look at my Veecon fit. 영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say? 매번 아파도 외치는 love. 다치고 망가져도 나 뭘 믿고 버티는 거야. 어차피 떠나면 상처 투성인 채로 미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어. 이 아픔을 기다린 것처럼. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 무얼 찾아서 헤매는 걸까? But I don't care, do it over and over. 내 세상 속에 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings, that's set in stone. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 뭘 찾아서 헤매는 걸까? 불안한 내 눈빛 속에 널 담아. 아프더라도 너만 있으면 돼. We are the lovesick girls. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. But we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. Yeah, we were born to be alone. But why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling. 사랑은 killing your darling. 아프다 아물면 또 찾아오는 이 겁없는 떨림. 들리지 않아 what you say. 이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해. 네 멋대로 내 사랑을 끝낼 순 없어. We are the lovesick girls. 이 아픔 없이 난 아무 의미가 없어. Lovesick girls. 모두 결국 떠나가고. Lovesick girls. 내 눈물이 무뎌져도. Lovesick girls. 아프고 또 아파도. Lovesick girls. But we're still looking for love. Ningshire, Yungreiphi. Mathālāk eina perform sāmire. Yaruinala apāng panglāk eina kaphemise. Next contestant, serial number 4 li atam midalei, Ngalengchoi Dangva. Chiwui thili serial number 5, Thotmayo Huishuiwo, nana khangarān mihaisālu, ningshilākra. Check, check. Check. Check, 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 one, check. Check, check. I follow the monster, Janjukaki bar, listening to the wind of change. A summer night, such a passing by, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on the glowy night, where the children of tomorrow dream away the wind of change. World is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? Can feel it through the night. I'm blowing wind. I'm blowing with the wind of change. Walking down the street, distant memories buried in the past forever. I follow the mouse found down to Garki Bar, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on the glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Ningshiri. Wow, that was a beautiful emotional journey. Thank you so much, Ngaleng Joy Tangba. Now, we have Thotmaya Hushuwo for the next performance. Let's welcome Thotmaya Hushuwo on the stage. Sorry, Thotmayo Hushuwo. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause for Thotmayo Hushuwo. nathumli ningkashi kachungkha phongshokle. Yaruibing, hivakliva ithumva matangngailui thura ko, nathumli kathāli khalei? Kapangmida hānglu, kathā. Talent hunt hi makupsangngailui thura ko, hishongliva. Ningshire aruiva, khani vātphut lei. Kharin Luiram, serial number 6 li atam mida lei. Chiwui thijangli LW Vincent na khangarān misālu, serial number 8. Serial number 6, Kharin Luiram. Atam mida lei. love you. We're alone now. You don't know how long I've wanted to lock the doors and turn the lights down low. Put some music on the song slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling that was quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Thank you. Wow, Karin, your performance was truly captivating. Ladies and gentlemen, let's once again give it up for Josh Turner, Junior Josh Turner. Now, we have our last participant, L.W. Kainson. Let's all welcome L.W. Kainson on the stage. Tangkhul laa ningchāngmeika, Meitei mala ningchāngmeika, Hindi laa ningchāngmeikhala. Wow, wow, wow. Mr. L.W. Gainson, nali ningshilāk haira, nana talent showcase kasāmang machila, yarui saikorali wuklungli sāzā khangasak chiwui vang, nali laluida ningshi tarākha phongshokda lei. Judges bingna participants bingwui mark tally sāda leilaga, ithumwui ngachaili nathumwui favorite artist akhali latluida yaruiwui request sāda, Ajon Taina, Ajon Tainali latluida stage li hokada lei. Yarui saikorana pāng pānglāk eina kapheda Ajon Tainali stage li welcome sāluishitsa. Ajon Taina maleithula? Yaruina khayākashi kala khakatom kala welcome sākakhui sāda pāng pānglāk eina kaphemisa. Ajon Tainana perform sāmi khaleoda prize distribution, result declaration kala prize distribution wui atam leira. Chieina khayāshi kapaiya Raphei Kashung Kashar Longwui Chairman Vareso Yangyana khangarānmi sālu, prize mi ningshilākra. Achon Taina ot kasak khala yaokida arui hili maleithura, mangarummithura. Chieina ishiwui khayāshi kapaiya artist Ngalengchoi Tangva, nana khayākashi eina nawui atam kakhuimilu, ningshilākra. Yaruina khayākashi eina zatung zatvā masāmisa. Prize distribution hi participants bingwui vang mang maningmana. Leida khalei, yangsangmida khalei nathum saikora, nathumlila prize ngarānmida lei, chieina zatung zatvā masāmilu. Yarui saikorana panglāk eina pāng kaphemida Ngalengchoi Tangvali welcome sāluishitsa stage li. Ladies and gentlemen, let's all give it up for Ngalengchoi Tangva. Check. Mr. Ngalengchoi Tangvana laa hi sākup ngashida ithumwui judges khayāshi khangayi judges bingli atam mida lei. Athumna result declaration wui vang atam kakhuimiranu. Check, check, check. Iwui laa track masing zatthura ila, arui achon theitheili thuiwui aisho chi sāngarumsa ithum tonga. Guitar key hi chaokhao ke. Check, check. Zanrali aisho, khamong kharā shomilu. Zanglumeili zangpamlu, khalumrila mangkhuise. Meichora changmurei, khanim khon shaoda. Hāngkhangai hāngli kho, nava akachane chi. Onyung achaili, iwui vang nalāke. Yarkho kala keicho, aishonala. Theithang eina phaning, naningai ningphunchi. Marāng athingla khi theina, arokho sironale. Tapheila kaphiu haose, khangarānlu cho. Khamakuiraka, khalumru singki. Sāpai kakasāda, khangarān mihaolu. Heisangmihaira pheolu, iva chānrān sāki. Lungchān mashinase, awuklung chitheimilu. Kakasham chivāye, khangateida makhuilu. Akashi Ningshida ngahānmase, masāpai leihaira. Ningshilāk haira, ningshi haira. Yaruina panglāk eina apāng kaphemmise. Ningshi haira. Judge bingli atam mida lei. Hiwui thili, result declaration hiwui thili, yaruina khayākashi eina shimli mungmihaila, ithumna movie release hi witness sārumsa, ithumwui khayāshi kapaiya director Robert Khayina atam khuimira, movie wui amingna Shihami Part 2. Hi ithumwui yurwui shipaiwui documentary wui movie na. Chieina yarui saikorana khakatom sāda shimli mungmihaila ithumna release kasā hili witness sārumda ithumna movie hila yangkhangarum samphangsa, ningshi haira. Serial number 30 na first, 29 na second. Kha kaikhava, kha akhana sākhanila kapher kho jiva. Nganaosei. Asungsotnao kaikhaliva shivam zangkat china ya. Thāda kalāna chini kathā ningla. Kapangkhui kahaina laga mistake akha khalei vainala, tak tak khuishok kahaila leida khaleina ya. Kha chi kahāng vaina, nathum thāda masāmana kaji maningkho. Mathālāk eina participate sāsāra katonga. Nathumna arui participants, nathum chishat hina, nathum kha katongawui kala RKKL wui, RKKL li nathumna sacrifice sāmi kahai hi, nathum RKKL wui history li kapihaira kaji hi, ina nathumli maikalāk eina chi hāngngaina ya. Result naosei. Kathā, third eina haophoksi, first eina haophoksi to. Okay, thākha third eina haophokse. Okay, jo, khikhana khuimarao third hi. Okay, third hi, third hi, Kaizan LW. Okay. Okay, jo. Oh, okay, okay. Okay, thākha second hi Ojā Mayamina declare sāmihaora jo. Second hi serial number 9. Second hi serial number 2. Yungreiphi. Okay, okay, sorry, sorry. Ipava 2 sāngaida. Serial number hāngngaina ngaida. Okay, second hi Yungreiphi Shangrei. Kajipa do. Okay. Ara first hi Miss na hāngmihaoranu. Khipāna khuimarao? Akshi, khipāna khuimarao lei? First hi, Thotmayo Huishuwona khuihaira. Latluida shida hānglu contestant nathum saikorali kachungkha ningshi, aja nathum rāzangsāsi kajiva talent hunt hi mapung maphālākmara. Chieina ngasoda, i makhuimana da chiwui ning maringphāla masālu, na kazangwui vang eina program hi mapung kaphāna kaji hi, ichichāwui wuklungli haimilāklu kajila hāngngaida lei. Competition hina khamataiya maningmana kha program li participate sālaga ithum khawui mai kala program hiwui mai nathumna khangkāmira kaji hāngkhangaina, nathum katongli ningshinaira. Prize hi mikhavai khayāshi kapaiya Raphei Kashung Kashar Longwui Chairman Vareiso Yangyana stage li khakāmilu, ningshilākra. Ishiwui khayāshi kapaiya Chairman Vareiso Yangya. Ojāna arui hili maleilakha, ishiwui Joint Secretary khayāshi kapaiya Amei Hobson Kuireiwoshi. Nana stage li khayākashi eina kakāda prize chi khamilu, ningshilākra. Amei Hobson. Ishiwui Kashung Kashā Longwui khayāshi kapaiya History Research Secretary Sony Talunao, khayākashi eina nana stage li kāda prize chi khamilu, ningshilākra. Khare sāda first prize, Thotmayo Huishuwo. Thotmayo Huishuwo. Kakhaneli second prize, Yungreiphi Shangrei. Atam mazangla kakā khuimilu, ningshilākra, contestant bingna. Thotmayo Huishuwo, second prize, Yungreiphi Shangrei. Third prize, LW Kainson Lunghar. Chiwui thili participate sāmikahaiya nathum saikorali Kashung Kashā Longna ningkashi sāda consolation prize leimida lei. Nathumla khangarān kasā misālu. Thotmayo Huishuwo first prize. Yaruina apāng kakaphe chi khamlai masāmihaisa. Yungreiphi Shangrei, LW Kainson, third prize. Consolation prize bing chiya Thuimung Mungleng, kathakmeida kāmisa, Ningshiyo R Shimrei, Ngalengchoi Tangva, Karin Luiram, Wonchui Awungshi. Mathang mathang nathumna kakā khuimilu, ningshilākra. Thuimung Mungleng, Ningshiyo R Shimrei, Ngalengchoi Tangva, Karin Luiram, Wonchui Awungshi, LW Wonchui Awungshi. Ningshire, aruiva movie release wui vang, ithumwui khayāshi kapaiya director Robert Khayili atam midalei. Yarui saikorana talent hunt contestant wui vang, vang panglāk eina kapemisa athumna stage li kālaga, yang, stage li mangachilāklaga sāmikahai chiwui vang encourage kasā sāda, yarui saikorana panglāk eina vang akha shimān kapemihaosa. Okay, ningshiserhaira kho, nathumwui future li, nathumna sāki kajili success la sāmiranu kaji hāngchiphunmingaidalei. Aruiva ithumna Mazui Production House wui eina, Sir Norbert na atam khuimira kala ashina release sāki kaji hi ithumna Naga movement struggle sāda khalei, Nagawui thotchan hi ashina release sāmiki kajina. Chithāda sāda ishiwui Rapheiwui ningkahak aja theiki kajina. Ishina free will donation hi sāki kajina. Volunteers bingna free will donations kharā atamli nathumna laolāk eina donation na, free will na, force masāmana, thāla ishiwui Rapheiwui ningkahak hi aja theiki kaji kho nathumna laolāk eina sangmiselo kajila,